Bismillahirrahmanirrahim. Awalam yaro kaifa yubdi'u Allahul khalqa tsumma yu'idu. Inna dzalika 'ala Allahi yasir. Qul siru fil ardi fanzuru kaifa bada'al khalqa tsumma Allahu yunshi'un nash'atal akhirah. Inna Allaha 'ala kulli syai'in qadir. Awalam yaro ana ta ora mikir sapa ngakeh. Dia iklan ya awalam yaro wa ta'ilan ta awalam taro. Ana ta ora mikir sira kabeh nang kita yang guru dikira ra gelem mikir sira kabeh. Mestine kowe mikir ke baiti hale kaya apa gawe kawitan sapa Allah. Gawe kawitan al-khalqa ing kawitane penciptaan. Wa utawi yubdi'u bidomi awali iklan dumae awale yubdi'u dumaya wa quri alan den waca yubdi'u bi fathihi kelawan fathah ya yabda'u wahul khalqa. Nak diwaca fathah min bada'a yabda'u, nak diwaca yubdi'u min abda'a yubdi'u bi makna yakhluqu. Bi makna kabeh iku makna sing siji yakhluqu. Tegese gawe sapa wa ta'ala ing makhluk ibtidaan ing dalam kawitan. Kawitan sangka ora ana. Summa yu'idu. Summa huwa oleh nerkit Imam Suyuti. Mongko nule utahe Allah iku yu'idu balekna sapa Allah. Ku ing al-khalqa. Ayil khalqa tegese Allah balekna makhluk sing wis dirusak, sing wis dihancurna dibalekna meneh. Kama badha kaya oleh gawe sapa Allah ing para makhluk. Inna dalika satamna mungkon-mungkon kabeh dalikal mazkur tegese mungkon-mungkon barang sing disebut minal khalqil awali sange penciptaan sing awal iku minal adam ilal wujud wasani lan penciptaan sing kedua niku minal wujud sing wis rusak digalana wujud sing original meneh ala wa ing atase Allah iku yasirun iku gampang sing ngawiti gawe sangka ora ana apa ya iso apa meneh wis ana materine rusak digalana kaya awal ya iso. Pakai pamong kok hale kok kaya apa ing kiru nanging kari sapa wong akeh. Asania ing sing kedua iku balekno sangka wis ana tapi rusak. Diartine ngaten nggih, kula jenengan bumiwan digawe sangka ora ana. Sangka ora ana tanpa materi saja Allah bisa. Apalagi sampean wis rusak dadi balung, piye-piye wis rusak lah ana napa materi ana bahan. Kudune Allah lebih napa bisa. Lah aneh kan manusa saiki wujudnya kula jenengan diyakini ada, padahal dari tidak ada. Lah sing wujud sakwise rusak dianggap ora iso, mergo wis balung kok dadi napa manusa meneh. Padahal harusnya lebih muhal ketika dari tidak ada menjadi apa? Ada. Soale iman ngoten terus dilatih terus. Awalam yaro te bayi budi wa khalqa semayu itu inna dzalika 'ala Allahi yasir. Itu mudah sekali. Kul ngucap sira kabeh siru, lumako sira kabeh fil ardi idati. Yen ora percaya sekali-kali jalan-jalan berpikir, pangguru mongko mikira sira kabeh. Pahale kaya apa bacaan ngawiti sapa wa taala al-khalqa ing penciptaan. Apa ngawiti penciptaan iman maring wong kana kang ana sapa man qoblagum kang sedurunge sira kabeh. Wa amatalan matana sapa wa taala gum ing man qoblagum. Kowe mikir dhisik Nabi Adam ra ono, suwe-suwe Nabi Adam ono terus dadi kula jenengan kabeh. Piye-piye sangka ora ono. Nyatane Allah iso. Sumawa mongko nulute Allah. Sumata mriki niku tartib ikhbari maksudnya ya sepanjang secara redaksi harus Sumawa mongko nulute Allah iku yunisiku iku nukulna sapa Allah taala. Manane gawe insya, gawe penciptaan sapa Allah taala annas atal akhirat. Utawa an-nasya atal akhirata ing penciptaan sing akhir. Mat kan hal itu waca mat sebagian kira ayu an-nasya atal akhirah wa qasra lan diwaca qasr kados kira ayu kita ma'asukun sin sertane sukun sin nak diwaca qasr berarti macane apa an-nasya atal akhirah. Nak diwaca mat macane nasya atal akhirah. Inna wa ta'ala la kulli syai'in ing atase saben-saben perkara qadirun dat sing kuwasa. Wa min hulan misalnya saking se al-badu tawi kemampuan ngawiti penciptaan wali adatu lan kemampuan balekno penciptaan sing wis rusak. Iku kabeh Allah iso. Nah sawise kabeh terserah Allah iso yo adiku yen nyiksa sapa wa taala maning wong ya jauh kan sapa Allah ing tadi bau ing iso man. Allah nyiksa iku ora kira-kira
Utawa nyiksa ya nyiksa wae, wong itu atlan toh nyiksa kiri ya kiri wae ora usah krana taat terus ora pantes napa. Kiri nek wong ngersakno iso mau. Wa yarhamulan melasi sapa taala maning wong ya sak kang ngersakno sapa wae manusa kabeh karek masih ae apa. Terus niki nerangno ilmu hakikat ya. Jadi dalam banyak hal Quran itu ngendikan hakikat termasuk yu'atiku mayyasa wa yarhamun Allah. Ya contoh gampang ini wow Abu Lahab nate ngkak nabi tapi ditakdir matine kafir. Kadang sahabat sing nate musuhi nabi kados Wahsy, kados Umar ditakdir mati napa mukmin. Kita ora tau roh, mulane ya muqallibal qulub sabit sosial iki. Terus sing umat nabi lami kadang nasibe ngoten iki. Sing musuhi nabi lami kadang ditakdir husnul khotimah. Nah masalah ngoten iku pun balik yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Niku nak pas ngendikan ilmu hakikat. Tapi nak cara ilmu syariat nggih boten ngoten, pokoke amal opo wae mesti manfaat. Ya amal opo wae mesti manfaat. Senajan to sing amal keliru. Nggih sing amal napa? Ini Abu Lahab niku ngrumat Nabi zaman lahir. Jadi piyambake di pembantu jenenge Suwaibah al-Aslamiyah niku dimerdekakno mergi seneng IP-ne dia anak Aminah berarti IP-ne jeneng Abu Lahab. Abu Lahab dhuwure saya sinten Abdul. Gara-gara ngrumat lahir Nabi napa merdekakno Suwaibah dikekno Aminah lan biayai. Dene nak dina Senin tok keringanan azab mergo tau ngamal hormat lahir sinten. Mulane masyhur ya tengene agamane para ulama. Idza kana hadza kafiran ja'a zambuhu bitabbat yada apilah bin ja'a nawa mukhaffafa. Kalau orang yang karuan dicela Quran dengan ayat tabbat yada apilah biwata, itu saja yang di neraka selamanya itu ja'a annahu yaumal isnaini yukhaffafu. Artinya ketika hari Senin adabnya diringankan. Apalagi orang yang hormat sama Nabi, yang dia mulai kecil mukmin, tentu itu punya efek sing luar apa? Artinya secara syariat, pokoknya asal amal itu ya tetap ana gunane senajan to sing amal keliru. Musa Samiri iku kafir. Tapi lo manis kok, jadi Musa Samiri lo manis kok. Wes kafir gawe anak pedet di sembah. Rekayasane di sana. Iku apa ditekek Jibril, apa dipletes ora oleh pengiran. Oh Jibril, ojo pletes Samiri, ojo tepuk gulune. Iki wong lomo. Di wong lomo iku wong keliru wae ora gunane. Wong dadi wong lomo iku menangan dadi. Lomo iku keliru wae ana napa? Ana napa? Guna. Tapi nak medit ke soleh lah, ya orang soleh medit. Jadi rasa dikira orang soleh medit itu aneh, no? Aneh. Jadi nak cara syariat ngamal itu pokoknya mesti orang guna. Keliru lah, saya ngamal keliru lah, pokoknya orang guna. Terus Saharatu Fir'aun itu apa tukaran dengan Nabi Musa. Udah ini disewa. Kan ngelawan Nabi Musa adu kedikjayaan sihir. Disewa Fir'aun larang-larang bareng ketemu Nabi Musa roh aurane aura nubuwah, wonge karismatik. Malah matur Nabi Musa, ngapunten nggih kula riyen napa jenengan iki. Jadi imma antul kiya wa imma anakuna nahnul mulkin. Jadi jenengan riyen yang memulai aksi napa pertunjukan napa kula. Jadi Nabi Musa depan pesan boten jenengan mawon. Jadi wong Yogya dadi Nabi Musa kalian. Lewong disewa kon tukaran kok men ngopotan ngapunten nopori jenengan riyen napa kula. Jadi Nabi Musa boten jenengan riyen mawon. Bareng wis pertunjukan tenan ternyata Musa menang. Allah eling-eling sopane sinten? Saharatu Fir'aun. Wong Musa kok sopane ngono. Lah baru kae sopan mek Nabi Musa untuk nopo? Ika. Baru kae ngapunten wae. Ngapunten jenengan riyen nopo? Glory. Terus wong iku kudu ngaji ping loro nggih. Kita yo ngaji kabeh iku terkait masyiatullah yu'atiku mayyasa wa yarhamu
mayasa. Tapi kita yang ngaji lah maka sabat wa alaiha maktasab. Sing rusak awakmu ya perilakumu sing negatif, sing untungno awakmu ya perilakumu sing positif. Iku jenenge laha maka sabat wa alaiha maktasab. Jadi laha manfaat kedhe awakmu dhewe. Mau teopo wae kasabat. Kamu akan diuntungkan oleh hal-hal positif yang Anda lakukan. Kamu akan dirugikan oleh hal-hal negatif yang kamu lakukan. Tapi nak cara ilmu hakikat ya yu'adzibu mayyasha wa yarhamu mayyasha. Ya kita tidak pernah tahu. Melalui wiridan paling aman di subhanallah, alhamdulillah, subhanallah, ada kholqis. Pokoknya pulau buatan faham Gusti sementing jenengan maha suci, ada kholqihi waridon nafsihi wa zinata arsihi wa midadan Imam Ghazali nate nerangno ngeten kula kagum sekali. Allah gawe wong kedunyan niku nggo mlakune agama. Kula bali malih ya Allah gawe wong kedunyan niku mlakune agama. Nak donya ajur iku agama melok napa? Ajur. Jadi baru kaya wong rapati bener yo akeh. Taruh saja ngeten, ana wong ngojek kok nganti dalu. Cara agama iku dalu-dalu apike meneng apa ngojek? Meneng. Tapi wong pede lunga dalu-dalu, santri ape mbara pondok dalu-dalu kok dalu-dalu Jumat teng mriku ojek kabeh. Jadi baru kaya wong kedunyan, wong ape ning tempat apik, ape ziarah wali songo utawa ape ning pondok pede mergo ana tukang nopo? Begitu juga baru kayak wong kedunyan kepengen meraup badi saka umroh. Akeh wong kedunyan akeh biru. Akhirnya wong kepengen umroh itu gampang. Mergo kakean nopo. Lah ana kedunyan kayak umroh. Ya semono kersane pengira. Mulane rata-rata ulama ini boten seneng nak barang syubhat iku dilawan. Mergo nak syubhat dilawan dunya ora ana dhuwit, nak ana dhuwit halakat din wa dunya demi anjero. Ya engko agamane yo golek. Dunyane ki napa? Jajal kan nuntut pemerintahan yang buatan adil, buat tuntut pemerintahan guling. Kita memulai lagi dari awal negara keos, wong durati duwe saling bunuh, sing mati ke wong mukmin sing bunuh gitu ya. Tapi nak adil kan gue rasan-rasanan soal kepenan. Wah kemana negara adil? Sebulan angkat korupsi mau tebang, pilih geremang, tapi rasa guling nopo, geremang. Jadi geremang itu barokah nopo. Mohon itu dawai Nabi banyak masyhur. Di antara akidah ahli-sunnah adalah berkeyakinan la imamun wasyum khairun min fitnatin taju. Imam sing zalim luwih apik timbang fitnah sing berkelan. Kalau negara zalim mbok golekno mesti kok kita sendiri yang soleh, nak soleh tenan. Yo berebut paling layak. Jadi santri wah presiden kiai wae kok iso maca Fathul Muin. Jadi sing pakar hukum wah ora kok gawe. Dari pakar ekonomi, ahli hukum mereka boleh duit. Wah, nggak sih dari pakar seniman, wah nanti negara tanpa seni, itu tahu ya. Harus kacau kan. Biasanya sono ditompo, sampai gerbang-gerbang kan orang lain mau menggosong, khairun min fitnatin Allah. Jadi pemerintahan yang rontok-rontok dolim, topping dolim, itu lebih apik dibanding fitnah yang nopo berkelan. Ya sudah, pokoknya pasti begitulah maka sahabat wa mata sahabat. Tapi nak orang muhakikat yu'atiku mayyasa wa yarhamu mayyasa. Allah nyiksa ya mergo karep nyiksa. Allah ngekek rahmat mergo ngersakno rahmat. Kalau oleh Allah nglakoni sesuatu ana sebab dari kita. Karena misalnya sampean mlebu swarga, mergo no salat, mergo zakat. Sing ngersakno sampean salat zakat kersane sapa? Allah. Terus ke mlebu swarga krana sapa? Bulat noise pokoknya la haula wala quwata illa billah. Tapi yo kita ngaji syariat Allah maka sahabat wali amat. Niki kula mungkin ngawas tafsir sekedap ya terus kula mungkin mau Bukhari napa. Kula kebetulan jarak niki karena Ahad depan itu sudah Mei. Kan sekarang April ya. Ahad depan itu Mei. Terus kula ora dipanik. Ini panik hilang. Kok pas niki malam 27 kira. Sebelum mungkin mau kita Bukhari bab Isra. Bersama di sanad yang mutasil tentang Isra saking kitab Sahih nopo Bukhari. Terus mungkin kalau terang gitu terus yang mengingkari Isra itu kafir karena Isra itu dzikra fil Quran. Jadi subhanallah di asra
Tapi kalau yang ngingkari Mi'raj niku mau fasik, karena Mi'raj juga disebut di Quran. Jadi lucu kan. Tapi kita sering punya bahasa Isra. Nah itu ajane ya rada kacau bahasa itu. Tapi wong akeh muni ngono ya melok kacau wae. Dadi mergo kowe nak bener dhewean malah ujug. Ujug ku sombong, sombong neraka, paham ya. Tapi nak kacau itu biasa, napa? Biasa. Karena sebagian ulama meyakini termasuk Sayyidah Aisyah Mi'rajun Nabi itu biruhi faqat, jadi orang biruhi wajah tadi tapi apa? Biruhi faqat. Makanya nak Isra itu mujma'alah berkuti dikril Quran, tapi nak Mi'raj itu kaitiannya itu apa dengan roh dan jasad, apa rohnya faqat. Ya ada orang ulama ini masalah semua, tapi apapun itu mestinya Isra dan Mi'raj. Isra, tapi ini buatan penting. Ada yang buatan penting itu ya debat itu podo ra pahame wae pokoke muni napa Isra napa. Oh Isra perjalanan malam. Mi'raj itu munggae Nabi sangka Baitul Masjid sampai napa Sidratul Muntaha. Ya terus bahwa syaha manapa napa. Tadi mungkin kalau sekedap mau Bukhari dia kenangan ya. Ini betul jarak kono. Kalau mari kiai kan biasa ibadah terus, jadi pitu likur sepura kalau tidak nilai sampai nih wong debutan ibadah ngenteni momentum. Mari kiai wa kerja ibadah rapati semangat, perkara ini bedino nopo. Kalau dia sering beberapa atau Gus itu sabar keselamatan, yo. Tapi kalau jarang teko, padahal tunggu sholat kalau ya ora teko. Ini mau kamar kok. Tapi tonggo-tonggo yang bermalu. Wes ngarang-ngarang ibadah yang semangat ini kiai bocah nopo. Aneh-aneh gitu sih. Nilai musolane yo ora apa-apa. Iku kena wong ku cuma dakno kiai mek ana apa? Ya. Bocah-bocah sing mondok teng sarang teng Lirboyo anggere pasaran ning omah iku men kluyuran ae. Sing wong awam nak pasaran sregep. Dadi loro cah pondok posonan kok ora sregep. Mergo wis ngaji setahun. Dadi iku pas prei. Lah kowe ora tau ngaji kebutan. Wong iku mikir wong senengane nyalahno napa? Nyalahno napa? Wah. Yo. Ya ngoten niku. Kula nggih biasa mawon, betul-betul rejeb boten nggih biasa mawon. Kula pun stabil. Soleh menapa stabil. Soleh kebutan niku wow. Soleh napa? Yu'adibu mayyasa wa yarhamu mayyasa rahmatahu rahmatahu wa ilailan mara awasara santuk laguna den balekno sira kabeh turaduna tegese den balekno sira kabeh wa ma antum lan ora ana te sira kabeh ugi mu'jizina lan wong sing iso nglemahno kabeh robbakum ing pengeran sira kabeh an idra iku saking nangkep sira kabeh kalian ndak bisa melemahkan Tuhan supaya enggak bisa nangkep kamu kowe mesti ketangkep cuma bar ketangkep dilebokno neraka apa napa swarga pokoke kecekel sik angger mung kecekel akeh dilebokno napa neraka ngene sampeyan kudu yakin Allah itu ngerti sampeyan ora iso mlayu wis la haula wala quwata illa billah fil ardi ing dalam bumi wala fis sama lan kowe ora iso nglamakno Allah ing dalam langit law kuntum diparil ana sira kabeh iya ing dalam sama ela tu fawidu lahu tegese ora iso ngepotno sira kabeh ora iso mlayu sira kabeh ora iso menghindari sira kabeh ing Allah. Wa malakum lan ora ana kedhe sira kabeh min dunilai sang saliyane Allah iri. Kedhe saliyane Allah min waliyen utawi wong sing nulung kowe. Wali iku kekasih. Kekasih utawa pimpinan sira. Karek sing manane. Karek sing manane. Jangan ambil orang kafir sebagai teman. Itu yang enggak boleh jadikan teman. Kalau jadikan pimpinan boleh. Sing jare cangkem elek wong temane ra oleh pemeneh pimpinan. Padha nganggure debat ngoten niku padha. Wa malakum lan ora ana iku kedue sira kabeh min dunillah. Saking saliyane Allah iku iki tegese saliyane Allah min waliyin utawi kekasih. Apa pimpinan? Ya mau kang cegah saka wali kum ing sira kabeh menuju sange adab Allah wala nasirin lan ora penolong yang turu kang nulung sapa wa kum ing sira kabeh menika bisa ngiksane Allah min adabi sange ngiksane Allah waladina te wong akeh kafir kang kafir sapa ladina bi ayati lan ayat-ayat Allah wali ko ilang pertemuan ing Allah il Quran tegese ketemu ing Quran
Panane walikoi lan likoe Allah. Ketemu Allah. Manane ketemu ngingkari ayat Allah Al-Qur'an. Manane ngingkari ayat Allah berarti ngingkari apa? Quran. Ngingkari ketemu Allah wal ba'si berarti ngingkari apa? Imam Suyuti bulan. Maksudnya ngeten maksudnya kafaru bi ayatillah digenti kafaru bil Qur'an. Kafaru bi liqa'illah kafaru bil ba'si. Terus dene arep-arep nerangno nek Al-Qur'ani wal ba'si. Dianggap kabeh wong alim ngono ae. Parah maksudnya. Iki parah wong alim sik apik. Ana cukup ngaji wong alim kok nak ngomong ora jelas. Ya nak ngomong ngono-ngono napa? Jelas. Nganggo sandi, nganggo rumus. Waladina te wong akeh kafaro kang kafir sapa lagi nabi ayatillah lan ayat-ayat Allah. Wali hilang ngafiri ketemu Allah. Maknane ngafiri ayat Qur'ani berarti ngafiri ayat Allah, ngafiri Quran. Ngafiri liqa'illah berarti ngafiri tangi sangka kubur. Ulai kate mengkono-kono kabeh ulai ya itu putus asa saka ulai kang rahmati sing rahmat sulai jannati dadi padha karo putus asa saka rahmat. Wong kok wani kafir berarti padha karo wani terputus saka rahmatku. Jannati tegese terputus saka swarga. Wa ulai kate mengkono-kono kabeh kula kuntet kedhe ulai ka ada bentuk siksa alimun kang larakno. Limun tegese kang larak. Qala ta'ala fi kisah Ibrahim ing dalam ceritane Nabi Ibrahim. Sama karena mau korona iku jawab kaum iku dadi jawabe kaum Nabi Ibrahim apa ilang kau. Kecuali entang ucap sapa kaum Ibrahim ngucape uktuluhu aw hariku. Illa angqalu uktulu mateni sira kabeh ing Ibrahim. Aw hariku to ngobomo sira kabeh ing Ibrahim. Fa anja wa minan nar. Mongko nyelametno sapa Allah Ibrahim minan nar. Fa anja mongko nyelametno Ibrahim sapa Allah minan nari saking neraka. Allah tirupanin rokok kodafu Allah minanari saking geni Allah tirupanin nar kodafu kang podo buang sopo kaum Ibrahim siang dalam nar bi anja'alah gambare arep yento gawe sopo wa ta'ala ing nar ali ing atase Ibrahim dikai berdan ing adem basalaman lan dikai selamat inna fi dzalika satamna iku ing dalam kabeh injai tegese selamat se Ibrahim to nyelametno Ibrahim min saking nar la ayat pendek ini jadi ayat. Iya te ayat iku ada mutaksiri ya, iku rawanane bekasin nar fihi ing dalam Ibrahim. Ma'a idomiha sertane gedene nar. Wa ikmatiha lan nyatane iya ada mutaksiri ya fi ma'a idomiha wa ikhdamuha. Lan utawi ayat iku ikhdamuha iku mateni napa? Nah. Jadi pada minnar. Ya tafsir teng niku mawon. Iya ada mutaksiri ya fi ma'a idomiha. Wa ikhdamuha wa ya ayatku ikhdamuha iku matine napa nah ampun apakno teng taksiri ana wa teng taksira wa ikhmadiha lan ora anane mati kabeh wa ikhmadiha lan utai ayat iku matine napa nar wa insya'uraubin lan gawe pertamanan makana ing panggonane nar dadi sampeyan nak critani iki pokoke sampeyan nak gawe ketepil utai gawe napa iki rudal iku bayar royalti teng setan nggih bayar royalti teng napa karena penemu rudal niku napa setan. Jadi singkat cerita ngeten Nabi Ibrahim mau dibakar itu diumumkan sebelum 2 minggu akhirnya kaum Namrud iku kuwabe golek kayu bakar itu mudah sekali dulu riyen alat tesih kathah terus rawuh sampai air akhirnya niku ana wong wedok tuwek niku nggih tetep urun kayu ngrasa napa ngobong Nabi Ibrahim napa ibadah nggih mergo agama tertinggi niku sinten ngikuti sinten Namrud akhirnya niku bareng geni niku cara mriki mungkin sak pleret mboten mau sak biduan sak pleret niku kayu kabeh bareng wis dibakar bulat-bulat niku Ibrahim diuncalno mbek satpol PP bono pokoke diuncalno niku sing ape nguncalno nek kepareken niku ora iso. Akhire diuncalno prek gak kena geni. Mergo sing ape nguncalno nek marek iku wis ora kuat. Akhire motok pinggir terus. Ya Nabi Ibrahim balik neh. Dicekel meneh. Ora tok kuat. Akhire setan nek bebo manusa terus gawe manjane iki. Manjane ketepil gedhi. Dise ora ana rudal ketepil gedhi. Ngene lho carane wis. Dadi gawe ketepil gedhi dituwarik wong akeh. Terus Ibrahim dilebokno iku kaya sebagai watune karpet pel ngono. Wah, kacil tok tengah. Mulane penemu manjane ku sinten? Setan. Nah,
Mulane nganti saiki kok bangsa ngene iku bayari royalti sinten? Setan. Bareng Nabi Ibrahim sing tengah. Iku malah kipas-kipas pergi dekne iku royene kono ana pertamanan. Jadi ya santai wae. Soalnya santai di tengah dekne ora ngrasa ora napa dibakar ke malah anane Raudin niku napa pertamanan. Ya bagi pangeran yo gampang. Nah terus Allah nak ngitung amal iku pokoke ngitunge iku mangkelo ta nyenengno. Mulane ki hati-hati. Ya Allah nak ngitung amal pokoke butuhe ora kasil nyenengno utawa napa. Mangkel. Nganti kewan terkutuk nu cecek. Mulane nak Sayyidah Aisyah senengane mateni cecek kegiatane. Kadang-kadang santri itu nganggur-nganggur mateni to. Mergo cecek itu pas Nabi Ibrahim diobong ku melok gamoni, melok nyebuli, semangat ben genine nang bulat. Sajane ora ana pengaruh geni wis. Tapi ngono iku mangkelno napa? Kodhok. Dekne iku ya kodhok. Njupuk banyu diisep terus disemprot. Ya ora ana gunane. Tapi Allah seneng. Dadi ngamal itu penting nyenengno taman. Lho nggih, misale rugen ben ning masjid ana wong idu ning arepe, duh, ya ora kena rugen, tapi mangkelno. Iku nak rugen wali laknat. Tapi nak awake ya ora apa-apa. Maksudnya kan ana wong ora masjid, ana wong idu ning arepe wong sing idu dhewe, duh, ya ora adoh 3 meter. Kowe mangkel ora? Mangkel. Padahal gak mandor kan ora kena. Mulane amal kudu mangkelno. Utawa apa? Nyenengno. Akhirnya kodok itu hewan yang terhormat. Bahkan ketika darurat dipakai medis saja Nabi melarang. Ada seorang tabib istiftah tanya Nabi, ya Rasulullah saya secara medis butuh kata untuk pengobatan. Fanaha angkotiha, Nabi melarang membunuh kata. Mereka wow, dia dikenang jasanya derek berupaya nyemprot dari sofa nyemprot itu. Nah, apa cetak itu mantul. Ya mantul perkara ini melok. Mana nggak kira-kira sopan yang dhuwur iku ana wong ngaji ya ning dhuwur perkara niku. Awale wis ora sopan, awale napa? Ora sopan. Jadi mulane ngamal itu sing penting ku nyenengno utahe napa? Iku eling-eling. Ora kudu kasil. Saiki ra modern iki agama iku kacau. Perkara ini pakar-pakar saiki iku senengane memberi kontribusi kudu kasil. Agama iku ora kudu kasil. Inna alaika illal putih mulang ya semulang, ora kudu kasil. Lah mulang kudu kasil kok aku mulang kudu kasil alim. Nah alim berarti Gus Bak gak sukses. Wah, ya kiai ra sukses. Kasil alim ya sapa? Wah aneh-aneh. Soale wong hafid kudu nglairno santri luwanya ngene ya ora ono. Wong sak kiye ra pati layak. Aneh-aneh. Wis biasa wae urip wis biasa wae. Wong lanang kudu nyukupi bojo selerane macam-macam. Tukokno mobil nggo aksesoris, tukokno iki suwe-suwe bareng ketok sugih yo wisatane Hongkong wah malah ora ono bare. Atau dilatih melarat terus kulino. Tambah dilatih sugih tambah tok dindi. Tambah dilatih sugih tambah napa? Tok dindi. Pertama yo macak tok, pacak nang salon tambah wayu. Sesuwe iku ngayu kok numpak ontel, njaluk sepeda motor, njaluk mobil. Sesuwe ngayu kok bojone ngene. Wah. Malah yo ketibote malah repot. Oh, tapi nek jual latte melarat kan sesuai ku mangan kok bersyukur semangat. Latte terus, tapi ora sukses tak jamin. Menculak seperti apa? Saya kena dilatih. Terus Nabi sing pokoke ora di rumus. Nabi ditakoki wong wedok mboten gadah rumus mau ngendikan wong wedok ku kadilail awat. Kaya iga sing beko. Mbok lurusno langsung puto, mbok mbarno tetep beko. Nah, saya saperlah terus putih. Ya pokoknya mbok lurusno langsung puto, mbok barno. Beko. Terus pokoknya mbok. Ewan gak ono rumuse. Pokoknya ngono apa? Pokoknya ngono. Ya ora ono rumus. Ya ora ditakok. Iso Gus koyo model kapal, jadi dilonong terus suwen lurus. Lho nak lurus dhewe gak iga niku malah aneh. Jenenge iga ya kudu bengkok, malah aneh. Yo tapi ra lurus wis ngene. Malah nak lurus malah aneh, malah napa? Malah aneh. Iya semua pangeran. Pokoke niki cerita Nabi Ibrahim dan nggih mau amal iku butuhe iku mangkelno tak napa. Nek mboten kedah kasil. Niku pun napa aturane agama ngoten. Mulane wonten wali niku dadi wali mau perkara
piyambake munggah gunung sebagai panglima besar, panglima pasukannya itu kalah. Ketika dia melihat hamparan tanah di padang pasir, dia nongwangi ya Allah, andekan mereka itu pasukan, pasti saya gunakan fisabilillah. Iku Allah matur nuwun mbek niate, mau perkara ndekne ngayal umpama aku kuwasa. Dadi gampangane kuwasa kacang ijo dadi tentara pun cek demo dan ini pun langsung jadi wali perkarane bayangno semua kekuatan ilallah wa fillah. Perkarane niatmu niku nyeneng. Niatmu niku ora kok sampai ya, muga aku sugih. Dibuwayo wayu kuwabe di pelayan. Terus wong liya tunduk mbek aku Firaun kuwi. Lah rata-rata Indonesia tiyang sing ngoten sikere iku niate wae elek. Kere tapi niate kali sampean marat terus sia-sia wong. Muga aku sugih dekne kere, oh tak dadekno babu bagian WC. Kere kok mletene ngono sih bayangno musuhe iku dere sugih musuhe jatuh, nak buruh rengek tak dadekno tukang jogo WC ku. Iku apik ta. Mulane sahabat paling lah terus pengiran perkara ini cek melarate niate. Mulane wong sing apik. Allah mau nilai kita iki. Napa? Perilaku kita menyenengno utawa napa? Mulane ngendikane Kanjeng Nabi, api-api umatku sing sering guyu. Piye-piye kowe guyu kesane digawe pangeran piye-piye rido. Tapi nek merengut kan sawangane kira rido. Lan ora merengut elek merengut mun. Sawangane ra pas digawe pangeran mboten napa? Tapi nak guyu kan takon pangeran. Kok guyu? Wah Gusti. Sampai kreasi jenengan damel kula niku kuat kowe. Lalu tangan wadah. Itu tuh Gusti, nanti dipercaya tiyang kata. Nanti utang kemakir kan berarti tahu dipercaya tiyang. Tapi kira itu nyawa itu masalah itu. Terang-terangan. Niku masalah itu. Jenengan ngekei rezeki untuk utang tapi ra ngekei rezeki saged. Oh niku mau tugas jenengan. Iku nak sampean parek pangeran mustajab. Tapi ora parek ya mbok. Lah balik kuncine kudu parek napa? Parek napa? Pangeran. Wong parek pangeran wis bener terus wis. Pokoke penak. Mulane kula bolak-balik iki boten bosen crita nggih. Abdul Hasan Asyadili niku paling gedeng nek ana murid-e iku merengut. Apa meneh ngremeng. Kok kaya-kaya dekne iku ora seneng mek pangeran. Mulane Thariqah Syadziliyah itu masyhur seneng guyon, seneng rileks. Karena yang dipegang mazhab Syadziliyah adalah inna min khiyari ummati kauman yadhakuna jaron min sa'ati rahmatillah. Umatku sing pilihan adalah anak sing guyu bubuan terbanter. Mergo saking yakine jembare rahmate Allah. Mulane guyu banter ki sak wali ngono anggere ya wali. Mergo yakin inna min khiyari ummati napa kauman yadhakuna jaron min sa'ati rahmatillah. Tapi ana terusane Kang, waya buku nasirron min khaufi adab. Tapi nak pas dhewean. Mergo yo rasional ae pas dhewean guyu malah aneh. Pewani pas dhewean guyu. Malah dianggap mungkin. Tapi itu satu ilmu. Tapi kalau mazhab Abdul Al-Haddad, karena rata-rata wong guyu iku ora krana rahmat Allah, krana uraan. Mane kasratul dohi tumitul qalba, nek guyu ora krana simbare rahmat Allah, mari ati napa? Masuk. Mulane Abdul Haddad nate tangkut murid-e. Kowe ngaji dong nggih ngaos. Ambek sapa ke guru niki? Guru tau nangis mboten lereni. Lah kok sepundi? Wong ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Jadi Abdul Haddad kok ana wong mulang kok ora iso nangis lereni. Wong kok ora iso nangis, sombong kaya ora duwe dosa. Nek mazhab Abdul Hasan Asyadili yo, guru mulang tau guyu. Boten nate sombong wong ora iso nikmati rahmate Allah. Lereni ngaji kok sing ora iso nyukuri rahmate Allah. Miladi. Jadi wong ora iso nangis yo sombong berarti ora iso nyukuri. Wong ora iso guyu yo sombong ora iso nyukuri napa nikmate Allah. Tapi ora iso nangis yo sombong kaya ora duwe napa. Dosa ngene tengah-tengah wae. Nah riwayate Abu Nu'aim al-Asfihani tengene kitab Khilyatil Auliya niku lebih ekstrem lagi. Inna min khiyari ummati fi ma nabbani al-mala'ul a'la qauman yadhakuna jahron min sa'ati rahmatillah. Ngendikane Nabi, aku diceritani umatku pilihan. Sing nyritani aku iku
al-malaul a'la, alam langit. Alam langit memberitahu saya bahwa umatku pilihan adalah sing yashabuna jahron min saati rahmatillah. Jadi nak guyu iku ganteng. Iki cara kula njen ngoten, terutama kalau kita di depan. Piye-piye wong guyu iku ngesankan kita ini enggak ada apa-apa. Jadi ngesankan kita ini napa? Enggak ada. Lho kula niki sinten lho merenggut. Kadang kula nak teng omah ya. Tangi turu terus badhe napa-napa misalnya bege ngopi, LPG teh terus badhe wudu, kadang tampungan teh, kadang-kadang ben gremeng, tapi kayak tangan-tangannya kabeh yo kersane pangeran nak gremeng. Pangeran mesti pirsa lho. Masalahnya kan pangeran mesti pirsa. Akhirnya apa gremeng ra gitu. Ya wis. Anjen mun bakat wali dadi yo serang gremeng. Apa iku ra bakat wali gremeng kok. Bojo diamu wong wedok ora rohae wong lanang. Lha kok ora rohae pangeran. Aneh-aneh. Mulane kula suwun dadi wali iku gampang. Wali iku kabeh pangeran gampang. Ora kudu wali papan atas kok Abdul Qadir, papan-papan ringan penting iku daftar riyen ya napa mungkin kapan-kapan ada aktivis penting napa daftar riyen. Iku carane nggih wau ini sirahus sotri napa ini sirahus sotri. Kalau beri beberapa contoh carane jadi wali cara ulama. Ada seorang habib alim wali, jadi dia tanya, "Bib, saya ini orang alim, bib saya ini dulu kaya. Setelah kaya sekarang saya jadi miskin. Dan teman-teman saya itu kurang ajar semua. Ketika saya kaya sering main ke saya, tapi setelah miskin mereka nggak ada yang ke saya. Itu kan kurang ajar. Ketika saya kaya didolani, ketika saya miskin enggak." Dari habib itu, wah itu bagus, itu sunatullah yang bagus. Lah kok iso bagus sih? Lah nek saya melarat terus kancamu dolan terus melarat malah wajimu konangan to bagus ta. Misale pas kowe melarat kancamu dolan, ki malah tersiksa iso nyuguhi teh. Kadang konangan pas wis ditabek wong. Ah bagus lah pas melarat dolan. Malah kaya opo nek pas melarat kancam tetep dolan. Yang kita misalnya rugen sugih tak dolani bareng melarat tak dolani pas golek rasa malah isin. Mendingan ra didolani ora konangan kon. Akhirnya iya juga. Itu kan diwalik terus kabeh orang semua. Imam Syafi'i tahu dilakoni ngono. Imam Syafi'i ngendikan, santri ini mengganti. Sebagian setelah itu enggak nerima. Ketika di depan Imam Syafi'i kesannya mereka ganti, bareng mulai gremeng. Menurut saya pendapat beliau itu enggak rasional. Ya kayak caca saiki. Ada omong iki kan ganti bariku. Ya itu kurang wawasan. Jakarta kok dipandang kayak tidak Jakarta itu harus kebinekaan, harus komentari macam-macam lah. Jadi Imam Syafi'i malah guyu ngakak-ngakak. Bagus lah nak ngarep rawane ngrasani ning jogo ngrasani. Berarti itu kan munafik ya Imam Syafi'i. Enggak ada munafik, berarti sangat karismatik. Sing gedhe ngaku ning ngarep ora wali. Jadi ditanggapi aneh, enteng. Lan kena dibojo ning ngarep nurut, ning jogo ora nurut, berarti ada karismatik. Nyatane bojomu ora pati seneng ning ngarepmu ora wah. Berarti Anda berkarisma. Anda apa? Lah Imam Syafi'i diprovokasi. Murid Anda tadi itu munafik di depan Anda enggak nggih ning jowo. Wani. Jadi Imam Syafi'i baguslah, berarti aku karismatik. Buktinya ning ngarepku ora. Bagus, aku berarti jadi wibawa. Jadi orang melihat di situ dikhianati ya enteng. Karena tadi untuk menjaga syukur, untuk menjaga nopo? Menjaga nopo? Syukur. Nah, saat ini buatan tiang syukur si aneh. Kandani tiang itu buatan seneng jenengan ini. Rasanya aku alasannya ngopo. Aku itu menuso. Kesalahan macam orang seneng gue itu rasa alasan. Barang karuan kok. Itu kan ujub. Tangga di jenengan orang seneng jenengan ini. Salahku apa nganti rasa seneng ini. Coba orang salah itu sokong dor. Mestinya yuk. Tangga di jenengan rasanya bagus lah normal itu. Bodoh ya rasanya itu kan malah gampang kok repot senengane kok apa senengane kok repot kowe gitu terus niki niati perlu tak maca kenangan kula tak maca Bukhari mun dirungokno mawon ben sekali-kali sampean roh hadis mikrot sing versi ulama ben ora versi mubalek ya barbar ya tapi kadang ya bener kadang ya kadang ngene iku. Kalau macam mau kita bentuk baru kayak teks Arab. Bismillahirrahmanirrahim. Ini teks Bukhari. Zikrul ahadits al-waridah bil Isra.
Qala Imam Abu Abdillah Al-Bukhari haddatsani Abdul Aziz bin Abdillah haddatsana Sulaiman wa Ibnu Bilal Ansari bin Abdillah qala sami'tu Anas bin Malik yaqulu lailata usriya bi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam min Masjidil Ka'bah. Innahu ja'u salah satu nafarin qabla ayyuha ilaihi wa huwa naimun fil Masjidil Haram. Qala awaluhum ayyuhum huwa faqala awsatuhum huwa khairuhum faqala akhiruhum hudu khairuhum fakana tilkal layla falam yarahum hatta atau lailatan ukhra fima yara qalbu wa yanamu ainu wa la yanamu qalbu wa kadzalika al anbiya utanamu ainuhum wa la tanamu qulubuhum falam yukallimuhu hatta yahtamiluhu fawadahu bidabiri zamzam fatawalla minhum Jibril fasaqqa Jibril ma baina nahrihi ila lubbati lubbah niku nganti ngisore udel niku hatta faragha iki utawi napa nggih pokoke ngoten niku menapa ngisore dodo sing napa cekungan itu hatta faragha min sadrihi wa jawfihi fa ghasala min ma'i zamzam biadihi hatta angqajafa. Terus ini kita versi Imam Bukhari. Beliau netral saja secara riwayat. Pokoknya Nabi itu diisrokan, dimerahkan. Kalaupun beliau dalam keadaan tidur, kata beliau wa kadzalika lam ya tanamu a'iruhum tapi wala tanamu napa qulubuhum. Tapi kita mengikuti mazhab mayoritas ahli sunnah yang meyakini Nabi itu Isra Mi'raj itu biruhihi Allah wajah. Tapi kalaupun kamu meyakini mazhab yang biruhihi itu tidak masalah karena tadi wa kadzalika al-anbiya tanamu lahu ayyuhum wala tanamu lahu qulubuhum. Kados niku to napa. Nabi Ibrahim seperti ya bunaya inni ara fil manami anni asbahuka fanzur pada. Makanya kita ini harus punya tradisi ulama ya. Punya tradisi ulama itu begini ya. Kadang-kadang kita ini ngendikan begini itu terus ditentang. Bagaimana mungkin seserius itu hanya lewat tidur. Kalau lewat tidur kan kesannya itu kayak ada wahyu. Itu salah besar dalam tradisi agama. Kalaupun lewat tidur itu tidak masalah. Asal dia nabi tidak masalah. Karena tadi Nabi Ibrahim ketika dapat wahyu untuk menyembelih putranya itu jelas ya bunaya inni aro fil manami anni asbahuka. Itu menjadi perintah padahal hanya fil manam apa? Hanya dalam lewat apa? Mimpi. Paham ya? Makanya Anda harus punya tradisi ulama. Kalau sudah kaedahnya Nabi itu fil yaqodo, fil yanam, fil manam itu alat dari jatin wahidah itu sama baik saat apa? Terjaga maupun saat tidur itu alat dari jatin apa? Wahyu. Karena aku ya wahyu. Mimpinya Nabi adalah wahyu jelas. Misalnya tentang Fathu Makkah. Wah jelas Fathu Makkah pun Nabi gak langsung Jibril bilang. Laqad sadaqallahu rasulahu ru'ya bil haqq. Latat tulunnal masjidal haram. Itu lewat mimpi apa wahyu langsung? Mimpi. Jadi itu gak masalah. Kita ulang lagi itu gak apa. Meskipun kita punya pilihan mazhab bahwa kejadian itu adalah yakodutan melek dan biruhihi wajah. Tapi kalau ada baca teks-teks hadis kok ada yang misalnya ada riwayat yang fil manam itu jangan anggap problem, itu sama-sama gak masalah. Asal nabi loh, asal apa? Nah, nabi itu melek masalah. Nah, ini. Saya punya pendapat ini secara sadar. Masih gue sadar, gue suka melingkar. Masih pendapatmu sadar, ya tetap baik keliru. Desainnya apa? Nah, Nabi ini buat turu kok bener. Desainnya apa? Semama dobi bisa. Faidan dua binarin akor ali kosron mindul wa jabar jadi. Fator bagiati faidan dua miskun asfar. Fakola ma ada ya Jibril hadal kosar alladzi khabba'ahu laka rabbuka. Di antara yang dimengertikan Nabi adalah Kausar. Cuma para jadi sama Islamia. Maqalatil malaikatu lahu misal dari. Kama qalat
Maqalat lahu al malaikatul ulaman hadza qala Jibril qala wa man ma'aka qala Muhammad. Qalu wa qad isa ilaihi qala qad na'am. Malaikat langit itu yo kadu. Malaikat Jibril ketua tak kok iki. Tok itu sapa? Aku Jibril. Bareng sapa? Bareng Muhammad. Untuk tugas tapi kok buka yo. Ya itu gratis barang. Jadi itu gratis itu tradisinya malaikat bukan polisi tok terus. Itu gratis kunane kuno. Qalu marhaban bihi wa ahla. Kemudian disambut marhaban bihi wa ahla. Suma arajabi sama isalisa faqalu lahu misama qalatil ula wa thaniya. Suma arajabi sama irofia. Mun kula waca mawon nggih untuk baru kayak faqalu lahu misalnya. Suma arajabi itu urijabi sama ilkhamisah faqalu lahu misalnya. Suma urijabi sama isalisa faqalu lahu misalnya. Suma urijabi sama isabia faqalu lahu misalnya. Nah ini terus mohon ini Isra Mi'raj. Kullu sama intiha ambiya'u qad samahu. Hawaitu minhum Idrisa Bisaniya wa Harun birrabi'ah wa akhar fil khamisah. Lam akfat isma. Wa Ibrahim sisa-sisa. Ini mau mulai keren. Mulai yang langit ke 6 wa Musa bisa. Kitab diri kalamillahi ta'ala. Mohon ini mulai cerita. Jadi wong hasud itu ya oleh nambah sidik-sidik. Nabi Musa itu mohon di langit kelas paling atas. Nah menurut riwayat ini langit ke-7. Mohon sama anak riwayat ini mohon sementara. Sama di kitab beliau ya kamu kok. Wong ini arti ngalim atau mau ini biasa. Itu sama juga bantah bagi kitab primbon ini. Kitab-kitab Nabi pada kitab primbon. Ini kitab Tafsir Ibnu Katsir tapi mengutip kitab Bukhari. Tapi mun kula cek teng kitab Bukhari asline teng kitab Tauhid kalian kitab Sifatin Nubuwah. Kula nu bae kitab lah kadang ora percaya tak cek asline. Mergo kadang salah cek macam-macam. Kemudian kita sampean virtual malah enggak meyakinkan. Wong kula sing kitab cetakan kula cek asline. Bon ya Nabi Musa menurut cerita niki teng langit ke 7. Contoh misalnya BTE. Barang orang Nabi Muhammad itu terbang langkai ini. Mana katut oleh si Fakola Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alaiya ahad. Ya Allah ini gimana ini? Mulai dulu saya tidak pernah ngira ada orang yang bisa terbang di atas saya. Nabi ini Vanessa, gak terima dan orang. Mulai kira terima aku ngalim ya oleh wah niru Nabi Musa. Ya niru dari apa? Mustafa dari Israel. Berangkali orang pasal. Jadi dia jadi Nabi Musa Rabbi lam azunna ayyurfa alaiya hadir. Saya tidak pernah ngira ada orang bisa terbang di atas saya. Semua alat di pokok dari bima la ya'lamuhu illa Allah Ta'ala. Dia terbang mana? Bima la hatta ja'a sidratal muntaha. Paham ya? Wa janal jabbar Rabbul Izzah fatadalla. Hatta kana min ruqaba kausaini napa? Awat. Fawahawu ilaihi fima yuha khamsina sholatan ala ummatika kulla yaumin wa lailatin. Bon, itu pokoke hasil akhirnya kan nanti ketemu pangeran terus dikai wahyu pinten 50 sholat. 50 sholat atau 50 rakaat? 50 rakaat, ora 50 sholat. Sak sholate 4 rakaat tak papat ping. Saterung sapa ben Israil diterang ora paham. 50 sholat atau 50 rakaat? Apa saya ketolak? Saya ketolak atau saya ketolak? Ya, udah ramai apa? Ya, sama nanti, ayo. Saya ketolak atau saya ketolak? Nah, sholatnya kita, kira, itulah. Itulah. Sholat imam untuk kita, kira, itulah. Subuh loro, dia masih tahu, itu naik itu ada. Nah, masih tahu. Subuh loro, zuhur. Berarti kira. 6 terus asar bapak berarti gitu. Umar 6 tak bapak oh. Dosa terus maghrib telu. 13. Bisa. Bapak. Masa? Iya. Itulah. Yakin? Nah, matematika rekso. Kan ciri utama ahli swarga itu goblok. Jadi ibu mau goblok model ini. Kan untuk hadis aksaru ahli jannah al-bulwa kayak berdiri swarga itu
goblok. Akhirnya wong bebo nopo. Itu ora goblok ngene iku, penemenan ya. Tunggu, 6 tambah 4 deh. Tapi wong goblok itu wong ra iso matematika jane pinter. Kok ngerti nak angel tetap belajar itu. Lah aku ora belajar itu matematika terus malas belajar jenis capi terus ngerti angel dilakoni. Itu jenis apa? Jadi Mustafa ya nopo? Pinter. Wis mojo. Jadi dari Nabi Musa gak terima. Summa habatu bi hatta balagha Musa. Fastabaka Musa. Faqala ya Muhammad mada ahida ilaika rabbuk. Fastabaka Kaji Nabi barang kemerdun dan Nabi Musa disita. Lah sih tak masuk tekan apa kowe. Mergo Nabi ne bali napa? Wis gawe. Jadi qala ya ahida ilayya khamsina sholatan. Aku kulayaumin walilat. Aku dikongkon sholat, umatku kon sholat ping 50. 50 sholat yang ojo enteng. Qala Nabi Musa inna ummataka la tastati'u dzalik. Farji falyuqif angka buka wa. Ya Nabi Musa juga ya. Umatku ora kuat merumat temen balik. Jadi wong iku nak nabi mlete lagi cek bener. Umpama Nabi Musa gak mlete sholat iso. Mletene wong umatku ora kuat meneh. Umat jadi ukur umat. Nabi ora bantah, umatku beda ora ono. Jadi Nabi ku ya ora terus mlete. Oh, umat saya beda ya ora. Iki Nabi Musa senior ya. Nurut ya napa? Nurut. Mulane iki akhlak Nabi ku bantah Nabi Musa ya mental ora bantah-bantah. Kita beda ya ora. Akhirnya balik. Faltafatan Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril karena yastasiru bidzalika. Fa asyara Jibril an'am in sita. Jadi Nabi akhirnya melihat Jibril, beliau minta petunjuk Jibril. Terus Jibril gawe isyarat wis tak karepmu an'am in sita. Ya enggak masalah, Nabi yo peringanan pangeran enggak masalah. Fa alabi dalil. Jadi nunjukno nak manja be pangeran penting meskipun Tuhan itu sangat-sangat wibawa. Ketika kita manja, dikongkon bantah takok. Gusti kok seket, kita umat lo betul kuat. Ternyata pangeran itu senang. Mari kita manjane pangeran yo oleh. Gusti masuk lo pun di swarga ampun kena amal berat-berat. Terus bocor cetok tak ulang ampun. Bukti ngono kuwi dino mawon kadang-kadang ngono. Yes, ngono ae penting sing gampang kan. Akhire balik awak sinten. Kanjeng Nabi terbang malih sang pangeran. Ya, lewat isarai sinten Jibril pertama Nabi Musa terus Jibril. Faqala wa fi makani ya rabbi khaffif anna fa inna ummati la tastati'u dzalik. Fa wa du'a'u asra shalawatin sumaro ila Musa fahtabasan salam yazal tak terusé Nabi Musa terus sampai ya Muhammad tak terusé bahwa walhasil akhirnya nganti 5 terus ora iso ditawar terus kulo dalika yaltafitun Nabi sallallahu alaihi wasallam ila Jibril liyastashira alaihi wala yakrahu dzalika Jibril. Ini penting ya. Ini mungkin yang sama tidak pernah dengar ya, dari orang-orang. Jadi Nabi setiap kali diusuli Nabi Musa niku minta konfirmasi sama Nabi Jibril. Dan setiap itu juga Jibril tidak menolak atau mendukung kalau Nabi minta keringanan sama Allah Subhanahu. Itu ngendikan ulama, artinya Jibril yang sangat dekat dengan Allah itu tahu betul bahwa minta keringanan itu Allah nggak masalah. Orang jaga ngelama, orang jaga balik itu. Paham gitu. Terus Allah, Jibril kan sangat dekat dengan Allah. Itu ketika dimintai pendapat apakah saya perlu minta keringanan, itu Jibril selalu mendukung wala yakrahu dzalika Jibril. Hanya itu nggak masalah. Itu nunjukno saking rahmane Allah. Ya nunjukno saking Allah. Rahman itu Allah yang dikenal Jibril sangat-sangat rahman sehingga perintahnya pun minta diskon gak masalah orang kok itu cukup aja diskon pengiran aku bolak-balik dia diskon ditendang gak ada seperti itu mana masih paham ya paham masih ya gue cara paham repot akhirnya bareng jaluk keterusan keseringan terus ya Muhammad qala labbaika rabbi wa sa'dak qul innahu la yuqaddarul qawlu ladayya. Sudah ini terakhir
kama faratu 'alaika fi ummil kitab faqulu hasanatin bi asyri amsaliyah. Tetap bayya khamsuna fi ummil kitab wa ya khamsun 'alaika. Iki ngene. Ngendikane Allah iku unik. Ngene Mas Muhammad ya, kowe saiki salat iku mau 5 wae 5 waktu. Tapi tulisanku nek lo mahfud tetep 50. Tapi kita tetap nglakoni mau 5, itu padha wae. Mergo al-hasanah di asri amsalia. Ternyata pangeran mulai awal muni 50 itu mau godhot to, kualitasnya 50. Tapi kok kena 5. Pangeran yo beda barang. Jadi iki lho kula maca takdire iki. Kama faratu 'alaika fi ummil kitab, faqulu hasanatin di asri amsalia. Berarti bayya khamsun. Ya kan, kalau satu sholat sama dengan 10 kan bayya khamsun. 5 kali berapa? 10 berapa? Sekat ya? Ya sekat. Jadi pinter lagi. Orang pinter ya film untuk masalah dinyak pas pinter lagi. Bayya khamsuna bi umil kita. Bayya khamsun alih. Faraja ila Musa. Sekarang 5 itu faraja ila Musa. Faqala kaifa? Ya faqala khafafa'an ni gak ada. Fakulu hasanatin di ajar muka Musa kosmopo. Ya, lakot niki ikhtabarku Bani Israel satu usia niku. Aku wis muji Bani Israel akhirnya rasuah. Farji ira robbika falikofif angka itu. Terus fakola Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Musa, fatwawahi istahyaitu min rabbi. Aku kon mudun muka jaluk ruksa izin. Jadi mereka saya 5, padahal tadi pangeran itu 5. Nah saya 5 jadi itu atau Prasido nopo? Prasido nopo. Ini terus komentar Ibnu Katsir ngeten. Qol wastai qado wa huwa fil masjidil haram. Hakada faqal Bukhari fi kitab at-tauhid. Warwahu fi sifatin Nabi sallallahu alaihi wasallam. Terus ini begini menurut saya sangat prinsip ya. Jadi saya mengertikan dengan karena selama ini orang-orang Wahabi itu sidik-sidik berdalil hadis sahih. Kita yang aswaja ala Indonesia biasanya pakai kitab-kitab kayak macam-macam lah, kitab macam-macam. Terus kita ini sering kalah karena yang di hadis sahih misalnya seperti tadi lebih mendekati itu fil manam. Kalau yang di kitab-kitab kita yakin itu ya kodotan, melek dan biruhihi wajah. Nah saya pastikan itu nggak masalah bagi kita. Makanya kalau suwun jenengan mulai kudu hafal Quran, nah orang yang harus hafal Quran, harus yang paham. Kalaupun itu filmanan itu tidak masalah, karena ketika Nabi Ibrahim diminta menyembelih putranya, atau jelas ayatnya ya bunayya ini aro filmanami ani astahuka. Saya mimpi dalam tidur. Itu sudah cukup untuk menjadi wahyu. Asal Nabi loh, asal apa? Itu adalah ini aroh. Artinya kalau ada hadis sahih yang kesannya atau menurut dohir teksnya itu kok filmanam, itu tidak masalah bagi kita karena ru'yal anbiya wahyu, karena mimpinya Nabi adalah wahyu. Ini penting kalau aturakan karena sekarang itu banyak orang-orang yang nggak menguasai ilmu hadis nampak. Itu kalau iya begitu. Apalagi teks-teks hadis itu ditulis itu berdasar bahasa zaman itu. Mungkin kita sudah tidak mengenali bahasa itu lagi. Dan ini masalah bagi ilmu, bagi kita. Misalnya begini. Makruh itu haram apa halal? Tidak makruh. Misalnya rokok makruh itu haram apa halal? Halal. No? Halal kan? Karena makruh itu kalau dalam istilah fikih itu di bawah apa? Haram. Jadi sesuatu yang pelarangannya enggak jelas itu disebut apa? Makruh. Kalau pelarangannya jelas, haram. Tapi itu bahasa setelah 300 tahun Hijriah. Dulu makruh itu ya seru. Jika kalau ada bahasa hadis karya Rasulullah kaza itu ya lebih dari haram. Karena misalnya kita ngaji wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Itu coba kamu terjemah. Walakinna wa habbaba ilaikumul iman wa zayyanahu fi qulubikum wa karroha ilaikumul kufra wal fusuqa wal isyan. Berarti kafir hukumnya makruh tak haram. Makruh ning ayat itu kafir hukumnya
makruh. Berarti makruh itu orang haram. Mengkafir orang haram buyute. Jadi ada bahasa di mana makruh itu malah di atas. Ada periode makruh itu di atas apa? Haram. Paham ya? Amin. Bonus pokoknya ngoten niku. Jadi pokoknya kalau luruskan kita sebagai ahli sunnah wal jamaah kudu yakin nak nabi niku mi'raj biruhihi wa jasadi dan yaqudotan lama-lama yaqudotan lama-lama. Boleh yakin ya. Kalau ada teks yang seperti itu, wow anggap mawon. Wow itu enggak masalah. Kalaupun iya enggak masalah karena ru'yal anbiya nopo. Ru'yal anbiya wahyu. Nah, ini kalau waca pun ini spesial karena malam 27 Rejab. Jadi kalau waca pesan-pesan Nabi ning ke nopo. Di nopo itu sifatin Nabi. Terus Imam Bukhari menulis Isra Mi'raj dibarengkan babu sifatin Nabi. Termasuk Dala Ibnu Nubuwah. Ya napa? Dala Ibnu Nubuwah. Pengennya masjid putih ini, masjid biru ini, pengennya Turki, Konstantinopel. Niku menulis teks di kitab Bukhari. Imam Bukhari itu sekitar tahun 200 Hijriah. Niku menulis dengan BD-nya bahwa Konstantinopel latak takun nal Konstantiniyah. Saat itu ya hanya diriwayatkan hadis sahih dengan akurasi riwayat yang baik. Tapi zaman itu Turki, Konstantinopel itu belum dikuasai Islam. Setelah 600 tahun ternyata benar-benar dikuasai Islam dengan pangeran Bintang Fatih. Makanya di sana itu disebut Masjid Nabawi Al-Fatih, tapi terkenal Masjid Nabawi biru. Itu ya tenang mau dengan Bukhari macam kurang nyata. Itu agar riwayatnya sahih. Akurasinya bagus ya diriwayatkan meskipun zaman itu belum nopo terjadi. Nah sekarang zaman akhir fitnah kata macam-macam lagi RCP zaman akhir Pulau Wadon. Sarawinya ya. Imam Bukhari itu periode sekitar tahun 200 Hijriah. Pokoknya angkatannya murid Imam Syafi'i, tapi beliau menang Imam Syafi'i. Jadi Imam Syafi'i senior, Imam Bukhari nopo junior. Sama-sama pernah ngaji Imam Waqi bin Jarrah. Haddatsana Abdul Aziz. Qala haddatsana Ibrahim an Shalih bin Hisan Ali bin Syihab. Ibnu Syihab gurune Imam Malik. Terus Imam Malik nanti arine ngoten ngaji ya lebih Ibnu Syihab. Ibnu Syihab ngaji saking Sa'id bin Musayyab. Wa fi Salamah bin Abdurrahman. An Abu Hurairah radhiyallahu anhu qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ngaten ya. Fatakunu fitanun. Al-qa'idu fiha khairun minal maqa'id. Wal qa'im fiha khairum minal masi wal masi fiha khairum minal sa'i. Disataku bakal ana pokitanen pira-pira fitnah. Sing alqa itu wong sing lungguh, sing pasik, manane itu sing pasik gak ngambil sikap. Fiha ing dalam fitnah iku khairun luwe apik minal qa'imi timbang sing melok-melok. Melok-melok sing ngrumpati tenanan kaya. Wal qaimu sing melok-melok dia dalam fitnah iku ora luwe apik minal mati timbang sing mlaku. Maksudnya ngadeg tok iku wis luwe apik timbang sing mlaku menuju fitnah. Mlaku berarti lomong. Lawal mati sing mlaku dia dalam fitnah iku ora luwe apik minal sa'i timbang sing mlaku. Sing mlaku tok lomong luwe apik timbang sing semangat. Wa man yusrik laha tasrifu. Wa man disapane wong yusrik iku marang sapa man maring fitnah. Tak tasrifu mongko mendekat apa fitnah ku enak. Iki kita riwayat dan kitab sifat nubuwah. Waman desapane wong wajah iku metuki sapa man maljaan ing nggon mire. Utawa nggon delik cara iku namane nggon delik au ma'azan utawa nggon. Apa mus? Ma'azan iku nggon latar iku nggon apa? Berlindung.
Fal yakut mongko becik berlindung sapa wong bihi lawan al-ma'ad. Terus wa'ani bisya bin haddatsani Abu Bakar bin Harith an Abdurrahman bin Muti bin Aswad an Nofel bin Muawiyah bin Sahati bin Al-Qurayrah illa an Abu Bakrin Yazid illa an Abu Bakrin Yazid minas sholat umat pada nama watarallahu pada nama wataro ahlalu wa ma'af. Muni kalau terangkan ini masalah zaman akhir ini. Fitnah itu kan macam-macam. Setiap tidak melakukan perintah Allah disebut nama fitnah. Ya disebut nama fitnah. Itu dawuh Nabi. Kowe nak melo-melo. Nak ana fitnah iku wong sing lungguh luwih apik tinimbang sing ngadeg. Manane sing ora melo-melo. Misale ngaten nggih, ana isu. Gus, kula nggih bolak-balik terus. Kabare Zaid iku demen iki. Mosok tenang, dia mulai mosok tenang berarti gue salah melopet. Yang bener ya seorang. Gus kabare Zaid iki demen iki. Ya saya kudu jawab alhamdulillah ya kabar. Kira dhewe ora ya berarti kabar. Aku ora wajib iya ora wajib. Ora kusuk sinate. Ya sopo wae berarti semangat. Karena tadi kalau betul Zaid itu zina, kowe orang wong sing dipasrai ngurusi napa? Nah ora kowe nah umpama iya kowe ora wajib wong sing ngurusi sinten. Ya. Mulane ketika Ma'id ngaku zina ke Kanjeng Nabi, ya Rasulullah tohirni, saya disucikan. Kenapa ya Ma'id? Karena tak pernah zina. Ya Nabi malah lucu. Api aplikasi on ya Ma'id. Akalam cek waras, terus waras. Nabi takut pertama itu akalam di waras. Arodoan. Akhirnya Ma'id mulai. Baru mulai kita pernah tanda-tanda di Nabi. Ma'id rontok. Bahwa Nabi di waras. Kalau Nabi itu cek kepengen nak Ma'id gak ngaku. Karena Nabi tidak ingin masuk dalam rokok. Kalau ini saya tenang, dia lagi bangun sama bapak. Ada ya biasa lah dia gede karena gosip-gosip. Misalnya diceritani tiang, secara gosip diceritani tiang. Dia berikir tiang mesti digigit. Misalnya diberi gosip, bang tiang itu ngeten-ngeten. Sopo? Tiang itu ngeten-ngeten. Mesti digigit. Kena nih. Mesti digigit. Kalau dulu tuh gak paham. Kenapa ada gosip? Kiai-kiai besar itu kan mesti sering mendengar maksudnya, sering mendengar gosip. Kenapa kok mesti digawe-guyon? Dulu saya juga paham kok seserius itu kok digawe. Ternyata hikmahnya adalah dengan digawe-guyon, jadi sesuatu yang serius, yang potensi jadi fitnah tafriqah bainal muslimin yang memecah belah orang nopo Islam menjadi tidak terjadi karena semuanya ditanggapi dengan nopo. Makanya tadi lagi-lagi orang guyon itu min khiyari umat termasuk kaum-kaum pilihan. Lalu dia misalnya, wah Jakarta pimpin wong kafir, repot, wah barangnya, pimpin wong wahabi orang repot, pimpin kue iso ya tabar repot, pimpin wong kafir gak gelem wahabi, gak gelem, pimpin kue, aku ya orang wahabi, orang kafir soko sini, ya orang mau ngagep kue. Yang benar ya terang Jakarta dia gila, Indonesia ya cuma yang haram itu haram. Mungkin orang kafir hukumnya dia, namun Islam mayoritas itu haram. Proses jauh, kok dunia rusak? Bisa orang Fir'aun dunia rusak. Indonesia tahu ngelola PKI orang rusak. Jajah Belanda, Portugal, karena Allah juga ya tetap kecangkok. Orang apa? Dia biasa mau. Niki kenangan pulau tanggal 17. Pulau ini banyak panik tenang karena saya ngalami sesuatu lah mungkin tidak perlu saya ceritakan. Yang jelas pulau suwun sangat teks yang tenggene hadis sahih. Itu kamu harus mengikuti ahwal ulama. Niki tadi malam kalau tidak terlalu ngisi ngaji dan kajian gitu. Teks yang ada di hadis sahih. Kamu harus mengikuti ahwal ulama. Ahwal ulama itu perilaku guru-guru kita yang alim meskipun itu beda dengan teks. Bukan karena kita menentang seks, tapi mulai dulu seks itu sesuatu yang harus diperlakukan dengan akwal. Akwal itu perilaku atau mindset atau ya apa saja. Saya contohkan itu seks di Bajuri. Sama melihat semua yang bisa baca kitab lihat. Di Bajuri ada keterangan mendatangi wali matul urus itu wajib bapak sunnah. Tidak sama jawab saja. Wajibnya.
Itu pasti di sana dijelaskan jika di walimah tidak terjadi keharaman. Dan di situ dicontohkan tahsilatir rijal wanita. Nah sekarang resepsi sekarang itu lanang wedok kumpul. Dan jika terjadi istilatur rijal wanita maka haram mendatangi resepsi. Itu semua guru kita baca tadi itu, semua keluarga kita yang alim baca itu. Tapi setahu saya bangun ya datang ke resepsi, padahal orang-orang udah kumpul. Baca hal ya datang. Orang-orang alim setahu kita ya datang. Padahal mereka baca teks itu. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Berarti ada teks, ada ahwalil ulama. Dan setiap kita tanya, kenapa mau tetap datang? Alasannya gampang. Sing haram ora kok lanang wedok kumpul tok, medhot silaturahmi itu yo. Mergo kena ana teko dadi uring-uringan dianggap anti keluarga, anti silaturahmi. Artinya teks yang di kita itu tidak mewakili semua kebutuhan kita terhadap agama ini, karena yang dilihatkan adalah sisi ikhtilatur rijal wanita itu haram. Tapi sebetulnya kita punya khazanah ilmu yang banyak. Di antara keharaman adalah penyebab qat'ur rahim, yaitu kalau kita tidak datang malah terjadi qat'ur rahim. Paham belum maksud? Makanya ada aqwalul ulama, ya ada aqwalil ulama. Paham ya? Jadi ada akwal, ada nomor akwal. Ini penting orang-orang mergi saat ini tiang itu gara-gara kembali ke pemurnian Quran dan hadis terus mau ngocok pesok, gak nganggo guru, gak nganggo master, yo pesok. Dan kalau kita orang kaji nabi ketika uang kok gak bilang usap sirai jalasin ini terus ada yang usap toh atau sudah ngomong. Aku gak ulama itu mungkin aku sampai tanggung nih ada wae. So prosesi mengusap anak kamu. Nah menurut kita yang pengeran mau jawab pala takul rumah ubed. Kenapa orang kamu jauh menipu? Wah aku meni jatuh Gus. Wah. Gua nak orang larat tuh jono temen-temen. Ya gua nak mau ngarang muni ubed. Lah, gua tenang ubed gua tenang hati gua. Muni kula kakek ale janjo. Itu bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan akwalin ulama. Karena kalau menurut kita ini Quran hanya bilang salah takullah rumah. Di sini penting saya peringatkan, ya, saya ini ngaji lama sekali. Ini tak habis binikmat saya ini sangat kiai, baik proyek kiai. Ini kemauan sering dipeseni bapak. Karena tadi kalau kita pakai teks terus, itu ya seperti itu. Dulu tuh biasa sahabat nggak seperti teks Nabi, karena ya Nabi itu teks itu kan terbatas. Tapi bukan berarti kita ada percaya teks, kita tentu percaya teks. Tapi memperlakukannya itu dengan ahwalil ulama, memperlakukan teks itu dengan ahwalil ulama. Contoh yang gampang itu juga oke. Karena sama tak berdiri. Sama kalau zakat itu pakai beras apa pakai kurma, tidak sama jaga. Pakai beras. Padahal semua teks tasok gakor tua soan min tamrin, atau soan min akitin. Nabi itu kalau malam lebaran, sodako satu sok kurma atau satu sok susu kering. Kok gue nak zakat fitrah beras, gak tahu pakai kurma. Ada ulama semua kata tamran, tamron diganti kut. Niku makanan apa? Terus Nabi ngendikan misalnya ini, tasok daku walau firsana saten, gue sodako senajan tuh tampilnya wedus. Coba. Wong sing di sebelah titik, Nabi kan bisa cowen sodako senajan tuh bikin wedus. Lalu ke sebelah titik, waktu sodako tuh bikin wedus beda. Karena orang Arab adatnya Kemayoran pakai sampai jika sikil. Nanti karena setiap Indonesia itu mungkin ada jom sodako senajan sikil titik, di sebelah titik mesti sikil yo. Jadi ini bukti bahwa teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Seorang lagi teks itu harus diperlakukan dengan ahwal ulama. Sehingga misalnya ada teks Nabi itu mi'raj ilmahna, ya tidak masalah karena hakikatnya Nabi tidak pernah tidur. Sehingga yang dalam hadis disebut manam fa'innal anbiya tanamu akhiruhum wala tanamu uluhum. Karena Nabi kalaupun matanya kelihatan tidur, hakikatnya hatinya tidak pernah tidur. Jadi ini yang perlu saya peringatkan. Jadi jangan memperlakukan teks kemudian Anda tercerabut dari ahwal ulama. Nah nurut kita kewau. Ya tak nurut kita kewau.
rusak sirai cah yatim. Terus kowe dewe nabi ora ono sedekah kok rusak sampe sapi. Dari cah yatim, Pak Yai ini kelainan ketemu aku. Merusak darah oleh duit kok apa? Itu bukti bahwa betapa pentingnya ngaji sama ulama. Karena kalau nggak ngaji sama entek, mau mereka terjemah malah kasus menaik. Mau terjemah Quran yang terjadi mufti. Aku yang mau tafsir ngali jumlah kitab ora PG jadi mufti, kalau mau terjemah jadi nono. Nanti bingung belum ngomong fatwa. Itu tambah dowo, tambah goblok, tambah dowo, tambah goblok. Berapa tambah apa? Tambah dowo, tambah apa? Goblok, tambah dowo, tambah goblok. Karena kalau ulama itu tahu logika agama itu tahu sekali kalau ulama. Bukan karena apa-apa ya, karena mereka pengalaman sekali. Pengalaman sekali. Pengalaman memperlakukan apa? Pengalaman memperlakukan apa? Misalnya begini, sama saya tanya, ini yang perdebatan Imam Syafi'i. Kalau Nabi memerintahkan sesuatu itu harus dituruti apa enggak? Rata-rata orang awam bilang iya, karena itu perintah Nabi, oke. Tapi kata Imam Syafi'i ada juga begitu. Loh, nak perintah badal haram, maka perintah itu hanya keibahah, hanya boleh, bukan harus dilakukan. Misalnya begini, sama saya tanya, kalau orang sedang ihram, itu boleh nggak berburu hewan? Nggak boleh kan? Setelah halal, boleh. Dan itu redaksinya di Quran, wa idza halaltum fatsodu. Kalau sudah halal maka berburulah. Terus gue nak balik terus pelayan boleh tidak. Ya seperti itu. Maknanya setelah kamu ihram selesai, maka menjadi halal berburu. Gak usah kamu terjemah, maka berburulah. Maka kamu kalau tidak berburu, maka haji Anda tidak mabrur. Yuramoleku. Sehingga perintah itu dilihat ada amar ijab, perintah yang mewajibkan, ada amar ibahah. Justru perintah membolehkan. Dari awalnya hanya berstatus boleh. Misalnya gini, makanya jadi wajib teman-teman. Faidah kudiati sholatu fantasiru fil ardi wabtahu min fadillah. Jika kamu setelah selesai sholat, maka fantasiru fil ardi kudulah melayu. Orang-orang yang bersolat bermelayu gak? Mereka pas sholat, orang oleh melayu. Mulai abar sholat, irah mirip, apa-apa terus. Faidah kudiati sholat, fantasiru bersalam langsung melayu. Ini kan bubaran, berpengiran rumah tengok-tengok, dosa itu. Qurannya fantasiru kok malah sil jatuh empat. Ya ngomong niku, paham ya? Lho, tangno tenan aku medene kowe gak meyakinkan mulane kok bulan-bulan ini. Ya perintah iku nak badal napa? Badal haram, napa? Badal mati. Perintah badal apa? Mati. Jadi misalnya pas sholat iki tengok-tengok apa ora. Pas sholat kan oleh pelayan, dia sholat oleh pelayan kan. Nah, berhubung bareng oleh pelayan suwi terus pengiran ngekik diskon. Coba tidak aku biasa sholat, cuma nak sholat isbar ya fantasiru fil arti, gue ya nak melaju di bumi, waktu min fatilah, kalau nak boleh duit. Terus gue nak bersalam terus melaju terus waktu terus boleh duit, ya aku tuh ngomong, mana nih kita pas sholat, gue boleh duit. Lah nak bersolat nang boleh, mana nih nak orang sih boleh, nak orang tengok-tengok wae, apa? Paham? Karena paham kan aku lagi pernah salah-salah. Wes kalau munifah, orang paham lah munifah. Maksudnya beki mergo, lo paham ya? Orang mau sama aliran berbasalam cuma ayu mergo nuruti perintah. Masa siru fil ardi. Wiridan orang dari Quran ini jelas berbasalam kami. Ayu untuk dalil fantasiru fil ardi waqtahum. Jadi aku ngalim macam kitab, wah tahu di sana kok. Ini kiai debutan kok. Ilmu kondisi. Enggak sih ngalim rawani, ngomong dulu rawani. Roh hawa rektor semeriang. Mau gua balik, bocah-bocah sing rapi-rapi sunni dibantah ngoten itu bolak-balik. Bareng mosok, ini perlu dibantah bolak-balik. Kok bantah? Betul anton tak rawani. Jadi ngoten nggih, perintah Allah niku ana perintah ijab kayak waqimus sholat wa zakat. Sekarang sholat itu kan enggak pernah haram, zakat juga enggak pernah haram. Maka kalau perintah berarti menjadi wajib. Tapi kalau sesuatu itu pernah haram, maka perintah itu sekedar mencabut keharaman. Ya mencabut
Taruh saja, orang kalau ihram nggak boleh pakai minyak, orang kalau ihram nggak boleh berburu. Setelah ihram maka boleh berburu. Itu bisa waidah halal tuh pakodu. Kalau setelah ihram maka berburu lawan mau coba ihram untuk barang boleh kita. Paham maksud? Sholat itu rawat boleh duit. Sholat kok boleh duit. Sholat kok juga toko kan boleh. Terus pengeran tapi tak bertolat. Oleh. Jadi daripada aku di atas sholat tuh fantasi. Tapi orang kok berarti terus wajib bubar atau boleh duit. Apa ini perintah Allah harus jelas. Jadi aku belum belajar. Mulanya dibutuhkan perangkat di sini usul sebagai analisis hukum nopo. Begini juga ada bismillah misalnya. Bismillah gawe nabi kan kulo amrin di balin la yustadaufi di bismillah bahwa ajizam sebagai bahwa aftar. Barang apik ora diwacana bismillah iku protol sikile kok protol tangane pokoke maksudul barokah baru. Iku maknane barang apik tapi dawuh Fathul Mu'in dawuh Fathul Wahab. Maknane barang apik sing apike iku butuh bismillah. Kaya kemangan iku apike butuh bismillah. Tapi nek wis apik zati, nek ora ono sanate ora usah maca bismillah. Engko nek kowe ada bismillahirrahmanirrahim Allahu akbar Allahu akbar ya kacau. Agar wis apik dhewe, monggo ora usah maca napa. Mergo nek akan maca bismillah suwe-suwe kowe mikir ngene. Bismillah barang apik. Mulane bismillah itu. Jadi berbismillah, bismillah. Jadi misalnya ngene Mustafa, Mus. Ayo azan, bismillahirrahmanirrahim. Terus mau naik. Bismillah. Berapa bismillah itu? Bismillah barang apik. Itu di bismillahin meneh. Mergo agar barang apik itu bismillah. Yo kacau. Sesuai nak mau masuk Islam, bismillahirrahmanirrahim. Asyhadu an la ilaha illallah. Gerakan bismillahirrahmanirrahim. Allahu akbar, Allahu akbar. Mau baca selawat, bismillahirrahmanirrahim. Kabeh itu lah ulama. Meskipun orang hadis barang apik kudu dikawiti bismillah, yo apik sing dilakoni ulama. Salah mangan yo maca bismillah, iki korban maca bismillah. Tapi sak roh ora ono ulama maca bismillah tapi nopo. Bismillahirrahmanirrahim. Tapi rukuk bismillahirrahmanirrahim. Subhanallah, bismillahirrahmanirrahim. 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 Yo ora ono niku. Senajan to yo barang kabeh. Tapi ora ono tradisine ulama bismillah tahiyat. Bismillah maca napa? Tasbih. Makanya saya peringatkan, wong ojo maca TikTok tapi melihat ahwal ulama, perilaku ulama. Nah, sampai orang pepatah mantal lama bila sekin fasehu setan. Mau belajar apa guru nih? Malah kita tak selamat tahu nongko gurumu setan. Akhirnya aku kepaksa jadi guru. Mata aku gak kepaksa tapi gue beda dari gurumu gak nongko setan. Mereka tadi pasti kalau orang hanya baca teks tanpa guru akan menggeneralisir semua yang kebaikan pasti dibacakan apa? Belajar Fathul Mu'in. Walau kana kullu khairin tusanu fi basmalah ada dari kailah tasalsul itu mau mesti kowe maca bismillah amrun khairun berhubung amrun khairun di bismillah bismillahirrahmanirrahim bismillahirrahmanirrahim lalu kita mulai semua kebaikan harus dimulai bismillah berhubung baca bismillah baik ya harus dimulai dengan bismillah ya bodoh agar apa tahiyat bismillahirrahmanirrahim tahiyat mubarakah maka apa tidak bismillahirrahmanirrahim Rabbana lakal hamdu fis samawati bismillahirrahmanirrahim itu malaikat iki yo barang apik disalah lha iku apik dibener goblok abad anak kok dikono model baru dileng-eleng makanya umpama sama ra kadung tuwa tak ulangi tak usul oke tapi kadung tuwa rambut dene terus beberapa swarga tak ulang swarga kan wis cerdas jadi tulang sedina atau hatam wis. Tapi kalau saya kepengen, kalau ngomong di suatu saya kepengen ngaji, kalau bayar non itu, kalau itu kalau mesti cita-citanya, kalau itu. Saya itu tidak pernah bayangkan kenikmatan di atas mula. Bagi saya mulang itu nikmat karena menerangkan kebesaran Allah SWT. Jadi kalau bayar non itu suatu, gak ngaji bingung. Nah, aku kan gak keluar bingung. Hitung pula dari ini. Makanya ada wali, dia itu sempurna sekali sama sholat. Ketika dia muka sapa ditanya sama Allah, "Kowe gelem mlebu swarga?"
Jawabnya mesti tahu. Auna ka sholatul ya Rabbi. Apa di surga itu ada sholat? Jika iya, oke, bisa mau masuk surga. Iya, di sholat apa-apa. Kodenya ra iso bayangno kenikmatan di atas. Ya. Terus aku yo Pak. Wah, suatu sholat banget. Nek dunya wis kudu leret malah. Ning dunya wis kudu leret ngono. Tapi mungkin sekali orang-orang kelas tertentu itu memang beda coba yang makome awakmu wis wong kacau iku. Tapi kalau baleni malah jadi kadang-kadang orang setelah sholat salam pelencing itu oke lah nak salam pelencing mergo makna niru saya apa. Kalau dia berkali-kali habis sholat gak wiridan, tapi mergo menikmati ruh saya apa sing gak wajibno apa. Ojo trawiridan dalil fantasiru bilang. Lah iya keliru ana dalile itu piye ora keliru ora apa. Jadi kalau baleni malah perintah di Quran itu ada amrul ijab. Amrul ijab itu ditandai awalnya sesuatu itu tidak larangan. Tapi kalau dari sesuatu itu larangan, itu amrul ibahah. Mengurai hukum haram sekarang diboleh. Jadi kalau ibaratnya gini loh. Kalau gue dua anak mau terus lakukan sinau. Gue nak sinau regep. Gue sinau kalau nang jajan. Bar sinau, gue jadi tengok-tengok yang ngomong. Gue nanya, tak apa-apa. Untuk kok jajan kok tengok-tengok. Kan tidak seperti itu. Kalau balik-balik, untuk kan gak contoh apa-apa. Ya mau coba itu ya anak. Gue kan biasa ekstremis wamuk. Termasuk butuh ngaji. Nah, bareng ngaji dong nang jajan. Kan biasanya orang tua memberi bonus. Nah, bareng ngaji nang jajan. Kan perintah. Perintah apa enggak? Atau nak bareng ngaji nang jajan. No, kan perintah. Bareng-bareng ngaji, anak tengok-tengok yang ngomong. Gua amuk nafkah. Enggak kan, karena itu hanya mengurai dari keharusan belajar. Tapi setelah belajar selesai, maka jajan sudah menjadi tapi bukan berarti perintah harus ya sama kayak ayat wa idza halaltum fasqatu. Jika ritual lagi selesai, maka kamu boleh berburu. Tapi redaksinya fasqatu maka berburu lah. Itu sama dengan fa idza qudiyatis sholatu fantasiru fil ardi wabtaghu min fadlillah. Jika sholat selesai maka bubarlah dan carilah uang. Tapi nak yang Arab tuh menang. Sholat pun itu buka turun. Kamu ya itu sebagai dalil, sebagai goblok, maupun sebagai kesel sholat terang. Tapi jelas maknanya tidak seperti itu. Kan kalau bola balik tak kau santri-santri pulau tentang Mekah. Menengah Arab pun yang uangannya. Wajang ya kalau goblok, hubungnya juga serganan soalnya itu madhab. Padahal goblok kira apa ini? Lorok belakang yang sholat itu ditelepon ya, sondi jangan. Padahal keyakinan kita melapatkan kalimat yang mubimah itu terhadap otak buruk membatal. Jangan loh, dia kok sondi. Tak gimana? Ini kata-kata tadi kota. Ke situ ada goblok. Bapak jubahnya terus kita terus muncul seakan-akan punya nopo. Itu goblok. Orang oleh, ini sholat tetap orang oleh ada kalimat yang mufimah, terhadap sholli kan. Berarti memahamkan. Jadi nggak boleh ada kalimat yang memahamkan. Itu membatas. Kecuali kalimat itu tidak memahamkan. Misalnya gue mengadu terus. Maksudnya apa? Tapi ada kalimat misalnya sambat yang spontan dan gue rarok maknanya. Kan nggak jelas maknanya apa. Pengeran maklumnya saya bingung menurut kan jelas. Jadi kalau baleni malah jadi memaknai Quran itu dibutuhkan ilmu jadinya usul apa. Nah itu ilmu usul fikih itu nggak apa-apa kita pinter. Ini sekaligus sabar ke Imam Bukhari. Kamu pinter alim alam ada apa? Misalnya begini, Imam Bukhari itu masyhur ya, beliau masyhur keramat sekali, saking keramat beliau itu. Ada orang belajar fikih Syafi'i sangat-sangat sentris Syafi'i sentris. Itu mimpi ketemu Rasulullah itu beginikan sama Nabi. Ilama tata terusu kitab Syafi'i wala terusu kitab. Sampai kapan kamu hanya mengkaji fikih Syafi'i tapi tidak pernah belajar kitab saya. Nabi menyebut wala terusu kitab. Kamu tidak mempelajari kitab saya. Wama kita buka ya Rasulullah. Lalu kitab Anda itu apa? Kitab Jami'i Muhammad bin Ismail al-Bukhari. Kitab Buyo. Kitab Bukhari. Imam Bukhari nanti kan Nabi ngantanya ngomong kan belajar nopo.
Saking kira krungu wae mulane ra sinau Bukhari mergo ora tabale lo dikongkon nabine wis ora nurut. Nah itu Imam Bukhari namanya alimnya begini. Sama kalau nggak percaya lihat di kitab Tolak. Wong kene nak darani bisu kok. Oh, akhrok itu. Bisu, waduh, soal bahasa Jawa deh. Bisu, rai ngomong ya. Bisu. Itu Imam Bukhari mengatakan bab sihhati tolakil akhrok. Bab saya tolaknya wong bisu. Kalau Anda mentalak istri Anda itu harus pakai lafaz apa? Tidak jauh. Misalnya bilang apa? Tolak buci. Orang-orang ujung ketalak itu contoh. Itu begini. Bukan tahu makan. Ya makan buci. Kalimatnya boleh. Tolak buci. Tolak. Pakai kalimat apa enggak? Pakai. Lalu kalau orang akro, orang bisu pakai apa itu? Mau bisu. Pakai apa? Catatan, dan awalnya saya nyatet. Itu Imam Bukhari sangat pinternya begini. Sampai suratul hadis, pensara-pensaranya, banyak pensara. Itu ya bingung tenan. Bagus sihhati tolakil akbar. Bab sahnya tolaknya wong bisu. Imam Bukhari ini hadasana terus. Bariku qala Rasulullah, ana wa kafirul yatim kahadaini fil jannah. Ana wa kafirul yatim kahadaini fil jannah. Saya dan yang merawat anak yatim seperti ini nanti masuk surga. Yaitu antara penunjuk dan apa ini al-wusta ya. Ya sudah terus hadasana. Suatu saat Sayyidah Aisyah sholat, wajib sekali sholatnya. Terus ada orang tanya, ya Aisyah kenapa kamu sholat panjang? Terus Pak Asar silat sama di sini langit. Terus yang penanya tadi, oh sederhana toh. Aisyah masuk, mau di sini langit. Terus cerita terus hadasana. Maknanya apa? Kata, ya gitu saja terus kejebak. Jadi dia cerita saya tolake wong bisu, tapi cerita Nabi muni anak kawa kafirul yatim gak ada ini. Sampai sana-sana Mas Imam Bukhari piye gloyor orang berber. Tapi ternyata yang dimaksud Imam Bukhari adalah gini. Ketika Rasulullah menjelaskan saya dan penanggung anak yatim adalah seperti ini, artinya sangat dekat dan bareng-bareng di surga. Artinya bahasa isyarat yang memahamkan ala biman jilatil kalam. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Saya ulang lagi. Al-isyarah al-muhimah biman jilatil kalam. Ternyata Nabi menggambarkan kedekatan cukup dengan isyarat. Hadadah seperti ini. Paham ya? Terus Nabi pernah ngendikan lagi. Sebulan adalah hadadah wahadadah. Jadi satu bulan adalah 29. Kadang sebulan adalah hadadah wahadadah. Artinya berapa? 30. Akhirnya surah Al-Hadid tahu maknanya Bukhari. Jika di akrab, jika orang bisu saat itu mengisyaratkan sesuatu yang mubhimah, yang memahamkan bahwa dia maksudnya adalah talak, maka tolaknya sah. Fa innal isyarah al-mubhimah bimanzilatil kalam. Jajal kuwi nak alim nanti ngono ya lagi di mufti, mu atau terjemah. Paham cuma, itu bulat toh. Ya bulat, orang lama ya biasa saja. Paham ya? Sehingga kita mengatakan sahnya sholatnya orang bisu adalah dia melakukan gerakan atau isyarat yang jelas-jelas mengartikan bahwa dia sedang mencerai istrinya. Begitu juga saat jual beli, saat akad nikah. Itu sampai seperti itu. Jadi memahami tradisi ahwalun nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Saya ulang lagi ya. Memahami ahwalan nabi itu harus dibarengi dengan ahwal ulama. Itu tadi setahu saya. Orang-orang alim itu kalau diundang resepsi, rata-rata kalau nggak ada uzur ya datang. Padahal di situ terjadi istilah rijal wanita. Karena tadi yang haram bukan sekedar istilah rijal wanita, memutuskan silaturahim juga akhirnya terjadi keharaman yang setahu saya kabeh ulama ya nak ngajani muridé dong jogeman nyentak wong tuwa. Jogeman misoi wong tuwa. Ora ulama sing jogeman muni upen haram. Nah liyane upen ora haram, terus sing disebut Quran. Ini wajah goblok. Kowe ora oleh kampanye, ayo kembali ke Quran dan hadis.
Kalau yang di Quran halal ya halal, kalau haram haram. Kalau nggak disebut nggak apa-apa. Itu ngajak goblok bareng. Paham sih? Nah, disebut Quran gak haram berarti faratakulal ma'ubin. Yang haram ma'ubin tok berarti menijanto. Halal itu syarat tak gendeng. Itu syarat tak gendeng pak. Paham dan tenang dong. Kau yang mau dipaham gitu kalau temen. Paham aja. Paham jadi. Terus orang ini gak meyakinkan. Jadi di Quran jelas ya faratakulal ma'ubin. Terus coba ini yang terakhir istiringnya kalau ngaji hari ini tutup. Di Quran ada ayat innal ladzina ya'kuluna amwalal yatama zulman innama ya'kuluna fi butunihim. Ya'kuluna maknane mangan tamanan. Jelas artinya itu siapa yang memakan hartanya anak yatim secara zalim maka sama juga memakan api neraka. Terus dia mantul beda yatim dunyane bobo, tobo colok. Yang diharapkan Quran kan makan. Ya'kuluna kalau ini kan membakar. Kalau yang diharapkan makannya makan tok, kalau mau bakar hartanya anak yatim, tidak apa-apa. Di Quran ya hanya mengharapkan makan. Itu syarat tak gede. Mana dia jogeman muni, ya Allah di Quran haram ya haram, kalau enggak ya. Mestinya kena ngomongnya. Jika di Quran tidak mengharamkan dan tidak ada kias yang mengarah ke haram, maka tidak haram. Kita butuh kias. Jika makan hartanya anak yatim, misalnya anak yatim, di duit 20.000 terus jupuk bogo marung akibatnya uang itu ada lagi hilang maka Anda berbuat begitu juga kalau uang itu kami bakar punya akibat dia nggak bisa memanfaatkan uang itu maka memakan, membakar, mencuri maknanya sama-sama merusak hartanya anak jadi tidak bisa ada kaidah kalau di Quran tidak bilang haram berarti halal itu goblok berarti kira percaya akwal ulama. Paham ya, terus ini penting kalau orang itu sama jarang ngaji usul pakai kadang orang mau ngaji usul pakai tapi rapal Quran mereka nonton pokoknya tadi sunnah itu kias itu macam lo barat yang contohnya kompor pokoknya ngomong jadi paham ya jadi mestinya kaidah itu jika Quran mengharamkan sesuatu dan sesuatu itu tentu kita kiaskan yang ilatul hukminya sama, maka sesuatu itu dan yang seilas dengan sesuatu itu maka hukumnya sama-sama. Orang-orang itu muni yang enggak disebut di Quran berarti semuanya halal. Berarti falatatul ma'ubin muni ubin haram, liyane ubin halal. Iku ngajak gendeng bareng, ngajak goblok. Jadi eling-eling ya terus nopo. Kalau suwun lah terus ini malam pergi ngendikane semua ulama. Majalis zikri adalah majalisul halal wal haram. Jadi darani zikir ning Allah itu adalah eling hukum halal, eling hukum nopo haram. Karena ini paling sensitif dalam agama. Mari disebut wala taqulu lima tasifu al-sinatukumul kadhiba hadza halal wa hadza haram litaftaru ala wahid. Jadi kamu sebagai pembela agama jangan pernah ngomong hadza halal wajah haram, sementara Anda tidak menguasai materi beragama. Karena kamu melakukan itu berarti kita taruh ala wahid. Jadi kamu adalah pembohong besar. Jadi di antara yang sensitif dalam Islam adalah memutuskan hadza halal wa